May samanen kabsat nga nagasat nga rabii nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Tapnog kakadwa tayo ket buklin tayo kabsat iti inadal tayo kada ito nga lawas. Kitagyaman tayo agsipod ta nagbalin nga daytoy leksyon tayo. May panggep iti iglesia ken iti trabaho na. Nga inparangarang kakabsat ni Apo Diyos nga daytoy dayi anghel nga tumaytayab. Nga adda iti agnanayon nga ebanghelyo nga kayat iti Apo nga iparaw ibaga kadagiti amin nga adda ditoy lubong. Ket iti panaginadal tayo kabsat ket agyaman tayo agsipud ta ni Apo Diyos ket indaldalan na daytoy nga panaginadal tayo. Narikna tayo dahil kinaimbag ni Apo Diyos, dahil kinamanagayat na. Nga dahil leksyon tayo kakabsat, numampay na isurat iti libro iti Apokalipsis. Nakita tayo nga agdama, anapateg a leksyon nga agpaay, iti iglesia ni Apo Diyos nga isu iti pakikamkamengan tayo. Agyaman tayo kabsat na ni Apo Diyos ket denggen na digiti karkararag tayo. Maminsan pa'y dawatin tayo ti panangidalan na kabsat. Agyaman kami Ama iti oras nginted mo kada kami. Tapno kakadwa kami manen nga anak mo. Tapno adalin mi o Diyos iti leksyon nga inadal mi kada ito nga lawas. Dawatin mi nga iti Santong Espiritum iti mangidalan kada kami. Mangipaawat kada kami, iti kinapateg dayto leksyon nga ingkam inadal. Dawatin mi o Diyos iti sagot, iti kinasirib, ken iti pannakaawat nga gapu ita tronom. Dayto iti dawatin mi tinaganap po Jesus. Amen. Ken amen. Adda tayong kakabsat iti lesson number 6. Iti title na ti oras iti panangukom na, the hour of His judgment. Idinapan nga Sabado ket adda kami manen kakabsat ijay Aritaw Seventh-day Adventist Church. Ket inted damanen kanyak dayjay gundaway nga siya iti nagbalid a facilitator iti panang review iti leksyon kakabsat. And we put it in an actual setting. Nangayabak iti maysa nga diakono, nangayabak iti duang agtutubo. With these three, inbagak kabsat, dayjay diakono isuna iti judge. Dayjay maysa nga agtutubo isuna iti naidarom. At damit dayjay maysa nga agtutubo isuna iti mangidarom. Idi naadal ni kakabsat nga ni Apo Jesus isu iti abogado nga mangitakder katatayon. Nga isu na mismo iti nang bayad dayjay basol tayo. Dayjay sentensya nga mapankuma kadatayo. Anya dayjay sentensya nga ti supapak iti basol ket isu ni patay. Ket itatan isunan itinatay nga agpaay kadatayo. Awan nga rod kakabsat iti pannakaabak tayo no adda tayo a maikamang babaen iti pamati ken kuana. Ta iti iparang na ket isu dayjay merit iti ipapatay na nga isunan iti nang bayad kadayjay nga dawdawaten iti linteg. Iti adalin tayo itata, ti oras, iti panangukom na. Iti paset amayulo kabsat ket masarakan iti Roma 13, versikulo 11 ken 12 na isurat ket basaan tayo. Ket daytoy idinto nga ammo tayo ti panawen nga isu iti oras, iti ang panagriing tayon iti turog ita, iti pannakaisalakan tayo, as asidegen ngem idida, damo anamati tayo. Ti rabii lumabasen, ket umasidegen iti bigat,
iwagsak tayo nga rod dagiti aramid iti sipnget, ket ikapet tayo iti igam iti lawag. Iti balangkad ni Pablo kadagiti kakabsat tayo iti iglesia iti Roma, ket kunana, agriing tayong iti naruay a panagturog tayo. Iwaksit tayon dagiti anyaman a banbanag nga isu iti manglaped kadayjay nga panagpamati tayo, dayjay a panagmatalek tayo, taammo tayo nga asidegen dayjay aldaw iti pannakaisalakan tayo ngem dayjay dati nga panangpamati tayo. Kahit ko kabsat nga lukatan tay manen, dayjay inbaga ni Apo Jesus ken ni Juan ijay Apokalipsis 14 versikulo 7. Ket kunana iti dakkelatimet, agbuteng kay iti Dios ket isu dayawen nyo tadimteng ti oras ti panangukomna. Ket agdaydayaw kayo inga tinangaramid iti langit ken ti daga, ken ti baybay, ken dagiti ubog, dagiti dandanon. In baga, daytoy nga anghel, nga naggapu iti langit, ket in baga na kiniwan, agbuteng kay iti Diyos, isu dayawen nyo, taapay, tadim tengen iti oras iti panangukomna. Iti adaleng tayo kabsat ti oras ti panangukomna. Ket no inbaga ni Apo Jesus babaen kadayjay nga anghel, dimtengen iti oras iti panangukomna. Adu digiti saludsod kakabsat nga umay kada tayo. Umuna, sa dino iti pakaramidan dayjay panangukom ni Apo Dios. Mikadua, kaano nga nangrugi daytoy nga panangukom ni Apo Dios. Basaen tay kakabsat iti Daniel kapitulo 7 versikulo 9 ken 10. Naisurat, basaen tayo. Binoy buyak agingga iti naisaad dagiti trono. Ket iti dati alakay nagtugaw. Ti kawes na napudaw akasla nieve. Ket iti buok iti ulo na kasla nadalos adutdot iti karnero. Iti trono na sumsumged gilayab. Ket dagiti pilpilid na apoy adumardarang. Maysa nga umapapoy nga ayos timpuar iti arimuar iti sangwanan na. Rinibo-ribo aribo dagiti agserbiken kuana. Ken sang laksa-laksa ti agtakder iti saklang na. Ti panangukom na ikedeng ket dagiti liblibro naluktanda. Amun tay kakabsat dayjay pakita ni Apo Dios ken ni Daniel. Ti umuna nga question ket sa dino iti pakaaramidan ti panangukom ni Apo Dios, ijay langit kakabsat. Anya iti nakita na adadtoy ni Apo Jesus nakawusan iti puraw, iti buok na ket kaslalad napudaw adutdot iti karnero. Ket iti trono na nadayag launay akas sumsumged nga apoy. Ket nakadto dagiti agserbi ken kuana rinibo-ribo laksa-laksa. Anya ramidin da agtakder da iti saklang na. Kitaan da kakabsat, tana ikedeng iti panangukom
ni Apo Diyos, ket dagiti liblibro naluktanda. Sublin tayo, iti leksyon tayo, iti napan alawas. Apay nga ni Juan nagsangsangit. Tadadayjay apagbasaan, at dadjay dayjay libro, nga isuna iti adda iti pito nga silyona. Ket awan iti makalukat. Awan iti maikari. Ingga nga dayjay may isang panglakayan, ket kunanak gan ni Juan, di kang agsangit. Taadda iti maikari. Sino diya maikari? Ni Apo Jesus. Ket ni Juan na ikat na ladingit na. Tapay na itad ken ni Apo Jesus na libro. Anya dayjay nga libro? Naandal tayo kapsat nga dayjay libro anasilwan. The sealed book. Isu iti libro iti biyag. Sino iti adda iti libro iti biyag? Sino man nga babaen iti pamati, inawat na ni Apo Jesus akas personal a manubot na. Ket nagbiag babaen iti pamati na ken ni Apo Jesus. Ket babaen kadayjay nga pamati, dayjay parabor ni Apo Dios, isu iti timulong ken kuana. Nga mangsalimetmet. Dagiti bilbilin iti Dios. Dagitoy ana isurat iti libro iti biyag. Dagiti ninaganan ni Apo Dios nga sa santos. Apokalipsis 14 versikulo 12. Here are the patience of the saint. Here are they. Nagsalsalimetmet iti bilbilin ni Apo Dios. Ken adda iti pamati ni Jesus. Namuan tayon, nga iti panangukom ni Apo Dios maaramid iti langit. Ngem iti saludsod, kaano? When is the hour of the judgment? Ni Daniel kakabsat, inikan ni Apo Dios iti sirmata. Ket insurat ni Daniel daytoy nga sirmata nga inted ni Apo Dios ken kuana iti Daniel 8 versikulo 14, Daniel 8:14. Na isurat ket basaen tayo. Ket isu kinunana kanyak agingga iti 2,000 ken 3 agasot amalem ken bigat. Kalpasan na iti sanktuaryo Madalo Santo. Amun tayo kabsat, nga iti panangusar, iti prophecy, iti maysa ng altaw, kabatugan na iti maysa atawen. Iti maysa ng aldaw, kabatugan na iti maysa ng atawen. Ngarod kakabsat, no, dayjay inbaga, ni Apo Diyos babaen iti anghel, nga adda iti 2,000 ken 3 gasot, 2,300 days and night and day. Daytoy itakderan na adda iti 2,000 gasot at tawtawen. Sti saludsud manen. Apay nga importante kakabsat, dayjay panakadalos iti sanktuaryo. Laglagipon tayo, iti original nga panang, dayjay nakaitidan iti Biblia ket dagiti Israelitas, dagiti Hudyo. Dagiti Hudyo ket amuda iti pateg, dayjay yearly kakabsat, nga service iti panangdalos kadayjay sanktuaryo. Anya iti nangrugit kadayjay sanktuaryo. Amun tayo kakabsat nga iti nagbaetan iti kasasantuan ken dayjay santuan a lugar. The holy place and the most holy place, in between ket adda kakabsat dayjay curtain. Iti tunggal aldaw
iti dayjay tawen. Dagitjay nga Israelitas nga nagbasol. Mangalada, uno nangalada, iti idaton da nga karnero, nga agbalin asuno da. Inyalatiw da, iti basol da. The moment they placed their hand on the head of the ship, ket inkunpisarda dayjay abasol da. Dayjay kakabsat nga basol da na iyakar ije karnero. Ket intun no patayin da dayjay nga karnero te idaton da nga ron. Masapul nga dayjay adarana. Ket tayaan da, ket dayjay padi ni Aaron isrek na ije uneg iti sanktuaryo. Sanan to kabsat, he will sprinkle the blood kada ije kurtina nga nang sina iti holy place ken most holy place. Dayjay iti ibagbagada nga dayjay sanktuaryo ket narugitan. Anya iti nang rugit. Figuratively, iti nang rugit isu dayjay dara. Ta iti literal anang rugit isu dayjay dara, dayjay kardero, nga isun iti nagbalin asuno. So every year on the Day of Atonement, ammo kakabsat ni Daniel, ammo dagiti Hebreos, nga idi nga inbagana, ket iti sanktuaryo madalo santo. To them, it was very meaningful. Amun tayo, anyangay, iti daytoy nga panakadalos. Saludsudin nyo siguro, Pastor, anyangay iti koneksyon na kadaytoy nga panadalin tayo, iti oras, iti panangukum na. Iti saludsod nga kayat tayo nga sungbatan itataka. When? Kaano? Ta nasungbatan tayo dadyo umuno nga saludsod sa dino. Ammo tayo nga iti o panangukum ni Apo Diyos maramid iti langit. Tatan iti saludsod kaano nga napasama daytoy a panangukum ni Apo Diyos. Apantay man yung kini Daniel kakapsa. Ta idi nga inted ni Apo Diyos kenkwana dayjay Daniel 8:14. Actually, ni Daniel nagkasakit. Awanti, hanan anakayat iti mangan. He was very uncomfortable. Tapayan na nga maawatan. No anya iti kaya na nga sawen dayjay anto 2,300 days and nights, then the sanctuary be cleansed. Imay manen ni Apo Diyos kakabsat. Iti Daniel 9:25, na isurat ket basahin tayo. Amuem nga rod, ibagbagaday di anghel, kini Daniel, ket amirisem, amanipod ti iti ruruar iti bilin amang pabaru ken mangbangon iti Jerusalem. Agingga iti na pulutan iti prinsipi at danto 7 alawas na. Ket 6 ket 2 alawas na. Mabangon tumanen nga adda lang sangan na ken kanal uray dagiti na riribok a panawen. Intednan dayjay panangrugi. Kunana ken ni Daniel, amuem, amirisem, know and understand, nga adda iti landmark, dayta nga inpakita ken ka nga 2,300 days. Anya dayjay nga landmark? Manipod iti iruruar iti bilin a mapabaru ken mabangon iti Jerusalem. Kitaan tayo kakabsat,
adda iti 70 alawas ken 7 nga aldaw. No alaen tay nga ro, dayjay 70 ket i-multiply tayo iti 7 nga aldaw. 70 weeks, and there are 7 days in a week. 70 times 7, adda kakabsat iti 490 days. Manipod iti dayjay apan nakai ruar dayjay bilin iti pan nakapaparu iti Jerusalem. Kitaan tayo. Ni Aring Artaxerxes, idi 457 BC, isuna iti nangited kakabsat, dayjay abilin, dayjay ablinteg, nga agsubli dagiti Hebrew ijay Jerusalem. They were captives in foreign land. Isu nga adda ni Daniel, ni Shadrach, Meshach, ni Abednego, adda digiti dadto mga kakabsat nga propeta, they were captives in the foreign land. Adda jay ni Nehemiah, isu na itinang ipangulo, kaday jay nga panang repair, kaday jay nga broken walls iti Jerusalem. So, we have established by history, dayjay pagrugyanan iti 2,300 days in prophecy. Anya di date na 457 BC. Basahan tayo manan kakabsat. Ket kuna na agingga amapulutan iti prinsipe. At dayjay kakabsat iti maysama nen amapasama. There is the anointing of the prince. Anya daytoy amapasama. Isu daytoy kakabsat dayjay pannakabautisar ni Apo Jesus. So, no adda iti 457 BC. Ket ijay last part na adda kakabsat iti maudi alawas. In the last week, manungal daw ti may isang alawas. 7. We will have to divide the last week into 2. Anya mapasama. At the middle, ijeting nga daytoy nga maudi nga lawas. Ni Apo Jesus, the prinsipe, will be anointed. In AD 27, Jesus was baptized by John the Baptist in the Jordan River. Kitain niyo kakabsat, iti history. It is now pinpointing nga dayjay nga oras iti panangukum na has landmarks. Dayjay umuna nga landmark. Dayjay panangited ni Artaxerxes, dayjay abilin 457 BC. Ti sumaruno nga landmark. Isu kakabsat, dayjay pan naka-anoint, pan nakabautisar ni Apo Jesus. Ijay maudi akagudwa, dayjay maudi nga lawas. Na ibaga, nga daytoy nga kordero. He will be sacrificed. And in AD 31, ni Apo Jesus was crucified. Satay kitain kakabsat. 3 years after, dayjay pannakatay, pannakaitanem, panagungar ni Apo Jesus. AD 34. The gospel was fully rejected by the Jews.
ijayen iti panangayab ni Apo Diyos ken Saulo nga nagbalin a Pablo nga isuna iti apostol iti hintel. Now itata. Basahin tayo manan kapsat iti maysa nga bersikulo. Daniel chapter 9 bersikulo 27. Na isurat ket basahin tayo. Ket mga ramid to iti maysa nalagda atulag kadigiti adu iti maysa alawas na. Ket iti tingay ti lawas na mapasardeng danton dagiti sakripisyo ken datdaton. Ket iti payak dagiti kinarimon umay to iti maysa aman na magbalin iti langalang. Ket maibuyat to iti pungtot iti langalang aging gamet laeng anaan-anay a panungpalan ket dagiti naikerdeng. Now let us make some landmarks. Anya yung muna nga landmark? Dayjay inbaga iti anghel kenni Daniel where the order to rebuild the walls. 457 BC. Another landmark. AD 27. Jesus was baptized. Another landmark. AD 31. Ni Apo Jesus na ilan sa cross. Yet another landmark. AD 34. The gospel is now given to the Gentiles. Tapay, it was rejected by the Jewish people. Now let's make a computation. Deji inbaga ni Apo Diyos ken ni Daniel. Iti Daniel 8:14 unto 2,300 days. No deji kumakapsat, yes asidig ko nyo makita no agdipaak. Yes asidig ko. No deji kuma, deji 2,300 days or years prophecy. Amo tayon deji nagrugyanan na. Deji imun una nga inted deji anghel ket 70 alawas, 70 weeks. Times 7 is 490 days in prophetic interpretation. 490 years. No, i-minus tayo kakapsat. 2,300 years. Ikaten tayo iti 490 years. Manu itinabati. Manu tinabati. 1,810 years. Very important. 1,804 years. Satay inayon kakabsat. Dayjay tawen that was marked, one of the landmark nga natal tayo. AD 34. Anya di AD 34? When the gospel was rejected by the Jews. No, 1,810 plus 34. Rumuar kakabsat, iti maysa atawen. 1844. In the history of the Seventh-day Adventist Church, dagiti pioneer kakabsat, they started looking at the prophecies ket nabasa da daytoy Daniel 8:14.
And they made a computation akaster aramiden tayo. Anya lang tinagdumaan kapsa. Itinagdumaan, they jay in Bagada, their conclusion was, at the end of the 2,300 days, then the sanctuary will be cleansed. Iti amuda nalpasen iti anya dadalin tayo oras iti panangukom na. Their interpretation was the judgment is done. The judgment is finished in October 22, 1844. Anya inaramid da. So they waited. October 21. They had great anticipation. Awanan kakapsat tinararamid da. Agur-uray dalatan. Ta iti pinatida. Jesus will be coming that day. Imay iti October 22, 1844. Nalpas iti October 22, 1844. Jesus did not come. And we call it in the history of the Seventh-day Adventists. This is the great disappointment. Anya kakabsat iti kayat na nga ibaga ni Apo Diyos. Kadaytoy nga inadal tayo. Subyan tayo kakabsat dayjay paset amayolo. Tibalakad ni Pablo kuna na, ket daytoy idinto nga ammo tayo at ipanawen nga isu ti oras iti panagriing tayo. Namati tayo. Ngem kas kadagiti Kristiyano iti Roma. Oh, they want to sleep. Malagip ko kapsat dagiti 10 nga babalasang nga naguray kaday sa sangpet dayjay nobyo. Oh, they want to sleep. Ngam nga imay, dayjay pakdaar, tinobya addan, nagriing da, 5 iti nagbalin nga masirig, 5 nga babalasang, nagbalin nga ampang, 4 nga 5 nagbalin nga masirig. Yes, they had their lamps. It was trimmed and burning. Tapay adda kakabsat, iti lana. They have oil in their lamps. Iti kunanan ni Pablo kapsat, agriing tayon. Apay. Iti leksyon tayo in bagana. Nga nang rugi. Iti oras ni Apo Diyos nga ukuman na iti amin nga adda. It started 179 years ago. And the judgment is going on. Iti injak ammo kakabsa. No kaano nga itinagan ko, maayaban, ket sumaklangak iti pangukuman. Di mo matammo, no ko ano nga itinagan mo, maayaban, ket sumaklang ka iti pangukuman. The good news is, idi nga inawat tayo ni Apo Jesus akas personal a manubot tayo. When we have decided, when we have chosen, nga ni Apo Jesus isu iti manubot tayo. Nagbalinan nga isu iti abogado tayo. He became our advocate. Ket ilaban na, He will fight for your case. He will fight for my case in the court of heaven. Anyalaeng iti kayat nga ibalakad iti leksyon tayo. O aglabasen ti rabi. Umayen manen iti bigat.
daytoyin iti tiyempo, iti panagriing. Let us wake up from our no alain tayo kapsat iti kondisyon, iti iglesia apakikamkamengang. In the history of the church, iti Apokalipsis, we are on the seventh church, the church of Laodicea. We are lukewarm. We are neither hot nor cold. Iti balakad ni Apo Jesus kanyam ken kanya. Kayat ko nga nalamiis ka wenno napudot ka. Apay, anya pagsayaatan tinalamis. Amom no dadya malamin ka. Anya iti dawatam. No maturog ka kuma. Dawatam nga day tinapuskol nga ulas. No siriring ka kuma. Dawatam nga day iti jacket mo. Among kakapsat. Nga intunno nalamiis ka. You need something to keep you warm. Ket ni Apo Jesus provides everything to solve the problem of the church. Di problema kanya problema at dati solusyon nga ited ni Apo Jesus. Nang rugin, di oras iti panangukom ni Apo Diyos ket nagrugi nang rugi iti balay iti Israel. When will your name be called? When will my name be called? Laeng iti dawdawaten ni Apo Diyos, agmatalet tayo. No anya iti inawat tayo nga pamati, sipipet-pet tayo kuma, asititibker, kaday jay nga pamati, nga inted ni Apo Diyos katatay. Anya iti inadal tayo ni dapan alawas nga kayat ko, nga isilpo kaday do leksyon tayo. Tinaimbag nga damag iti panangukom, ket ni Apo Jesus iti abogado. Uray no di tayo ammo, the exact time, the exact date, no kaano nga itinagan mo, ken itinagan ko, ket maayaban at tumakder iti pangukuman. Rest assured, adda ni Apo Jesus nga abogado. Adda ni Apo Jesus nga abogado. The judgment started 179 years ago. O kahano pa'y? How long? How long? Di tay ammo kakapsat. Buludek dayjay inbaga ni Pablo. Nga ti panakaisalakan tayo. As asidegen ngem idi damo anamati tayo. When were you baptized? Was your faith or is your faith stronger now than before? Ni Apo Diyos iti tumulong kada tayo kapsa. Anya inadal tayo. Addan iti madama nga mararabid nga panangukom ni Apo Diyos. Anya nimbag nga damag. Tinaimbag nga damag. Awan ti pagbukngam. Awan ti pagbukngam. Taadadjay ni Apo Jesus nga isu iti mangibaet ken ka. Adadjay ni Apo Jesus nga isu iti mangibaet kanya. Iti inbagak iti aritaw. With this situation, it is a win-win.
Awan pan nakaabak mo. Taapay. Diyo mo na nga lesson laglagi pa. Nangabak ni Apo Jesus. Naabak ni Satanas. In every part of the great controversy, and the judgment is a part of the great controversy, Jesus is the victor and Satan is the loser. No adda tayo kini Apo Jesus. When we are in the Jesus side, victory is assured. He will defend you. He will defend me. And He will give victory to us. Agkararag tayo kakapsan. Agyaman kami ama. Namuan mi nga dan iti mapaspasamak nga panangukom mo. Numampay kasta o Diyos. Nga dagiti liblibro ket isunto ti malukatan. Ket dagiti nagnagan isudan to iti maayaban. Ket uray no maayaban ton dagiti nagnagan mi ama. Awan ti panagamak mi, awan ti panagbuteng mi. Tadda ka nga nagayat kada kami. Inted mo iti anak mo. Isuna iti natay iti lugar mi. Isuna iti nagbalin nga suno mi. Ket itata isuna iti abogado nga mangitakder, mangibaet kada kami. Agyaman kami o Diyos iti parabor. Kasda di balakad ni Pablo, riingen na kami o Diyos. No bilang maturog iti panagpamati mi, riingen na kami. Taamuen mi, ngas asidegen de aldaw, nga panangibaon mo iti anak mo, ngem de dati, nga panagpamati mi. Agyaman kami o Diyos, iti panangidalan ti Santong Espiritu kada kami. Bendisyon digiti kakapsat, nga kadwami nga nangadal, dito nga leksyon. No anyaman iti paglablab sanda, o Ama, si kakadi iti asideg kadakwada. Bendisyon digiti nga kakapsat. Agyaman kami, tadigitoy nga ar-araw mi ken karkararag mi, dinawat mi, itinagan niya po Jesus. Amen and Amen. Ingana no umay nga lawas manen kakapsat. Akas iti dati nga bagbagami, ay ayaten na kay niya ako Diyos. Ay ayaten na kayo. Imbag nga, rabi itayo.